gagner ton pouvoir, pauvre idiot! Déjà, aux enfers le passé. Santé. Je gardais ça pour une grande occasion, mais j'ai décidé d'arrêter de boire. La prochaine fois, faudra songer à investir dans plusieurs cages. Eh bien, ce lâche, il t'a laissé tout seul. Ça doit être déchirant d'avoir un père si décevant. Hé hey, c'est de notre père défaillant à tous que tu parles, saleté. Vous allez mourir, tous. Tu me vois? Tu ne me vois plus. Livraison spéciale. J'aurais besoin d'une signature. Oups. Retour à l'expéditeur. Non! Je suis parfait! Tous les dieux n'êtes rien! Hé, Typhon! Prends bien la pause! Surtout! Tu n'avais rien prévu de tout cela. Comment est-ce arrivé? Tu aurais pu être le plus grand héros de tous les temps, mais tu es désormais une erreur. Le pouvoir de l'amour te rendre fou. Vous êtes tous paresseux, bruyants et ennuyeux. Vous ne vous intéressez même pas à la planète. Tu mourras comme tu as vécu, seul. Oh!
Personne ne se souviendra de ton nom. Je suis prête à rendre mon jugement, Typhon. Je te condamne à mort. Et sans appel. Déluge ! Surpopulation ! Conflit ! J'ai des solutions pour tout ! Pas tort. Hors de question. Nous allons faire des erreurs, c'est certain. Mais nous avons besoin du chaos pour grandir. Nous pouvons l'épargner. Mais l'enfermer... Le poison ! Je suis trop faible. Il me dévore vivant. Que te dicte ton cœur ? Je dis qu'il faut l'épargner. Filons d'ici avant que cet abîme ne se referme. Puisses-tu briller parmi les étoiles, Phosphore. Les ailes de Dédale n'ont pas marché. Les flammes de Typhon les ont brûlées. Je vais les réparer. Moi, j'ai une meilleure idée. Sans vouloir attenter à tes incomparables talents d'artiste, Héphaïstos. Est-ce qu'il est gentil ? C'est perturbant. À genoux. Au titre de ton courage au combat et de ton humanité. Oh, le lourd. Épargne-nous tes commentaires. Détends-toi, Athéna. Arès, c'est sur ta tête que je vais me détendre. Et
et pour m'avoir montré que je peux être un bien meilleur père pour vous tous. J'ai besoin d'un peu de chaleur. Viens par ici, Ares. Tu sais que je brûle pour toi. Je suis invisible, quoi? Quel rabat-joie tu fais, Héphaïstos? C'est bon, ça suffit. Je demande le divorce. Fermez-la, vous tous! Comment voulez-vous que je fasse des excuses si vous me donnez tous envie de vous jeter de l'Olympe? Encore? Bienvenue dans la famille, Phénix. Et que je n'ai pas à le regretter. Oh! Oh, waouh! Elles sont splendides! Par les dieux! Phosphore! J'ai cru que tu étais mort! Il l'était! Mais chaque fois qu'il meurt, il revient à la vie. J'ai créé un nouvel être en ton honneur. Un oiseau majestueux qui brûle du feu du soleil et qui n'abandonne jamais. Le Phénix! Oh! Je suis sans voix! Je ne mérite pas ça! Oh si, mon frère! Il est à toi. D'accord. Très bien. Oh, et puis j'ai un dernier cadeau. Hey! Il manque quelqu'un. Où est Liguéron? Quelqu'un a vu... Phénix? Il doit être en train de pleurnicher quelque part. Enfin, s'il n'est pas déjà mort. Par les dieux! Tu es sûr que c'était la bonne décision? Oh oui, j'en suis sûr. Viens, mon enfant. J'ai beaucoup de choses à te montrer. Hé, doucement! C'est pas en me donnant des ailes, un phénix et en sauvant tous les gens pétrifiés que je vais oublier ce que tu m'as fait et ce que tu as fait à tes propres enfants et au monde entier! Ah bon? ça va, je plaisante, je ne bois plus. Je vais à des réunions maintenant. Je regarde même des tutos pour être un meilleur père. Je fais des efforts. Bon, je veux bien accorder une chance à cette histoire divine, mais je t'ai à l'œil, papa. Moi aussi, je t'aime, Phénix. Est-ce que quelqu'un m'entend? Zeus! Phénix! Y'a quelqu'un? Hey! Est-ce qu'on peut m'aider? Quelqu'un? Toi, là! Le mortel, aide-moi! Moi? J'ai une clé? Oh, les dieux soient loués! Libère-moi! Volontiers, mais Zeus a dit de te raconter une histoire, avant. Quoi? Quel genre d'histoire? Puisse ceci, le récit de Phénix, me racheter. Mon histoire débute en mer. Non! C'est encore pire que l'aigle! Sois maudit, Zeus!